بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга весет деш, шозлагӀа шуьга массаьрга весет до аса, юха тӀаккха уггар гӀоле хила долуш долу весет ду иза: أن اتقوا الله, АллахӀ Делах سبحانه وتعالى кхоьруш хилийла вай дерриге а, баккъалла оцу АллахӀ Делах кхоьруш хиларш дика хилчарах бу уьш, декъала хилчарах бу уьш, дуьненахь, эхартахь а. Дала царах дойла вай. Тахана вай хьахор ду Пайхамар صلى الله عليه وسلم аьлла долуш долу цхьа дешнаш. Хьадис ду иза, оцу хьадисехь Пайхамар боху صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم, шух цхьаъ Ӏуьйренга ваьлларг, ай, хьуна керла де тӀедеи-кх хьо самаваьллачу хенахь, آمنا في سربه, хьо маьрша волуш, маьрша ву хьо хьайн дегӀехь, хьо вен араваьлла лелаш цхьаъ воцуш, маьрша ву хьо хьайн цӀийнан хӀусамехь, хьан хӀусам чу къола дан чувала гӀерташ цхьа а воцуш, хьо цунах цхьа а кхера а ца кхоьруш. Маьрша ву хьо хьайн цӀийнан охӀланехь а, маьрша ву хьо хьайн бахамехь а. И ша дерриге юкъадоху цуьнан. Маьрша ву хьо хьайн накъостий хьокъехь а, хьайн тобанехь а, оцарна цхьаьна кхерамах хьо кхоьруш воцуш. من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده. Могуш ву иза шен дегӀехь, ай, оцу дегӀан чухула а, я оцу дегӀан тӀехула а, цхьа а цо сагатдеш, цуьнан лаза а луш, цуьнгахь гуш, бала боцуш, могуш ву иза шен дегӀехь. عنده قوت يومه. Шен чохь, шегахь оцу денна цуьнан оьшуш болу кхача а бу-кх цуьнан. Ай, таханлерчу денахь хьо меца Ӏийр воций хаьа хьуна, хьайн чохь Дала хьайна делла долуш долу рицкъ хилар бахьана долуш. И кхо хӀума дагардина, Пайхамар боху صلى الله عليه وسلم: шух Ӏуьйренга ваьлларг, шен чохь маьрша волуш, шен дегӀехь могуш волуш, шен чохь таханен баа кхача а болуш, и хьанах тера ву хьуна аьлчи, فكأنما حيزت له الدنيا, аьлла Пайхамар صلى الله عليه وسلم. И ву хьуна и ша дерриге дуьне, массо а хӀуманций а шена деллаш санна ву хьуна и аьлла. Амма бакъду тахана вайна хетий те иза? Вай дехаш ду аьлла хетий те вайна? Хьо дӀахьажа волавелча, ма дукха хуьлу-кх вай реза доцуш къамелаш деш. Сан хӀара даций, сан важа даций бохуш, нахе вай баланаш балхош хуьлу-кх вай, хийлаза. Амма Пайхамар صلى الله عليه وسلم хьо хьайн дерриге дуьне хьайна деллаш санна ву хьуна боху. Ва а ву иштта, хӀунда аьлча хьо хьажахь тахана, шортта таронаш йолуш болчаьрга а хьажа, шортта шайн чохь цхьана шарна даа рицкъ долуш чохь болчаьрга а хьажа, шортта шайн долахь бахамаш болуш болчу нахе а хьажа, таханлерчу денахь оцу кхаа хӀуманел тӀехволуш цхьа а вуй царах. Хьан шортта бахам хилчи, хьан шортта даа рицкъ ялта хилчи, ма пайда бац цуьнах, тахана хьо маьрша вацахь. Хьайн дегӀехь, хьайн хӀусамехь, хьайн цӀийнан охӀланехь, хьайн накъостехь, хьайн бахамехь а. Оцу Дала سبحانه وتعالى луш долуш долчу оцу уггар доккха ниӀматан хам хаьа вайна тахана, вай хьовсчи дуьнен чохь малхбалехьа, малхбузехьа, бусулба нахехь долуш долу хӀума вайна гича хаьа-кх вайна, оцу хӀуманна мел мах чӀогӀа бу. من أعظم النعم бохуш хьехадо Ӏеламнаха, уггар даккхийчу ниӀматех ду نعمة الأمن. Маьрша хилара ниӀмат. Хьо маьрша хилар. Хьайн дегӀехь, хьайн бахамехь, хьайн хӀусамехь, хьайн доьзалехь а. Ма пайда бац-кх хьоьгахь долу кхидолу хӀумане, нагахь хьо церан хьокъехь маьрша вацахь. Хьо и маьршо хьайна гондӀа хаалуш вацахь. Дала сурат Къурайш чохь аьлла-кх: «فليعبدوا رب هذا البيت». Ткъа Ӏибадат дойла цара хӀокху цӀийнан Дена, ай, хьажий цӀийнан Да хила волчу АллахӀана субхьанаху ва таӀала Ӏибадат дойла цара. Муха хила ву и Дела? Мила ву и Дела? «الذي أطعمهم من جوع». Мацаллех царна хӀума яийна а волу, «وآمنهم من خوف». Кхерамех уьш маьрша битина хила волу АллахӀана Далла Ӏибадат дойла цара. Оцу ниӀматан хастам бан хаар ду вайна, вай дӀаса хьовсчхьана. ТӀаккха «АлхьамдулиллахӀ» аьлла вай меттанаш меттахдовла деза-кх, и ниӀмат вайн чохь вай хьоьгуш хиларна. Вай доӀа деш хила деза-кх, и ниӀмат шегахь доцуш волу бусулба стеган хьокъехь. Цхьа а бакъо йоцуш, харцонций шена чохь, шена гондӀа кхерам хьийзаш волу бусулба стагана уггар кӀезиг шен кхин цуьнан дагӀо дацахь, доӀа деш хила везаш ву-кх иза. Везан Дела, оцу шайн кхерамаллех хьалхабахахь, и тхан вежарий хилла болуш болу и бусулба нах, малхбалехьа хилийла уьш, малхбузехьа хилийла уьш. «معافى في جسده» бохуш долу и шолгӀа ниӀмата, шен дегӀехь могуш волу стаг, оцу ниӀматан хастам бан безий хуур ду-кх хьуна эхьа, хьо юха тӀаккха дӀасахьажа волавелча, хьайна гондӀа болуш болу бусулба нахе, дуьненехь йиъий меттехь болчаьрга а хьажахь, цига хьо хьажа ца лахьа, хьо вехаш волчу шахьар чохь, цкъа хьо цомгуш нехан цӀа чу а вахана, больнице а вахана, хьо дӀаса хьажа чухула дӀасаволавелчи, хуур ду хьуна, хьо ирахь валахь, хьо лелалуш валахь, хьо яа хӀума йиъча мегаш валахь, хьо дегӀехь лазар долуш вацахь, хьайгахь дерг мел доккха ниӀмат ду хуур ду-кх хьуна. Цхьана гӀуно чӀогӀа таро йолуш волчу цхьана стага хьеший кхайкхина хиллера боху, ша волчу хӀусаме а. Шуне кхайкхина-кх цо уьш, царна юург-мерг хӀоттийна. Шаьш оцу чу дӀагулделлачу хенахь, оцу дӀахӀоттийна йолу стол тӀехь дара боху, массо а кепара даар дара цу тӀехь. Массо а кепара, деттаний, кхехкийний, кхаьрзаний жижигаш долуш, кхиерг йолуш, мала массо а хӀума а йолуш. ТӀаккха шайн куьйгаш оцу стол тӀехула дӀаса лелара боху, цхьаъ хьаоьцуш, важа хьаоьцуш, кхин хьаоьцуш. Амма хӀусамда коьртехь хиъ Ӏаш волу, шена хьалха кеда чохь йоьттина етта шура бен йоцуша, кхин хӀума юуш воцуш хиъ Ӏаш вара и боху. ТӀаккха баьхкинчарах цхьамма хаьттина, хьан хьо ма вац цара инзаре дукха даарш ма ду хӀокху тӀехь, хьо етта шуран тӀе хиъ Ӏаш ма ву аьлча, ша кхин йолу хӀума яа йиш йолуш ма вац элира боху боху цо. Инзаре вехаш стаг хилла иза. Дукха ахча долуш стаг хилла иза. Амма бакъду, и шен дегӀера и Ӏафият бохуш долу, и Дала оцу цамгарех Ӏалашвар долу ниӀмат шена чуьра дӀадаьллачул тӀаьхьа, и мел мерза и хиларх яа йиш йолуш ца хуьлу иза. И хӀума хьоьгуш волчунна хуур ду-кх, и яа гагуш, и яа йиш йоцуш хилар мел Ӏазап ду. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и Ӏафият эша ма йойла вайна. Цхьана денахь Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, минбар тӀе хьала а ваьлла, Далла хастам бина вилхира боху иза. ТӀаккха вуьйлхучу гонаха берш цецбевлла хилла. Абу Бакр Сиддикъас элира боху, Дела реза хила цунна: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар тӀе хьала а ваьлла, вилхира иза. ТӀаккха бухахь ладоьгӀуш болчаьрга элира цо: «سلوا الله العفو والعافية». Аша АллахӀ Деле ехалаш Ӏафу, Ӏафият а. Ӏафу хӀун ду хьуна аьлча, дера ду хьоьгара даьлла долуш долу ледарлонашна, къиношна, ГӀалаташна ахь хьайн Деле гечдар дехар. Везан Дела, къинтӀера валахь тхуна. Везан Дела, гечде ахь тхоьгара яьлла ледарлонашна. Ӏафият, иза цхьана дашехь аьлча, хьо Ӏалашвар ду иза, амма цо юкъалоцуш, Ӏадатехь и Ӏафият аьлча, хьуна могушалла бохуш дерг лууш хуьлу цунах. Амма оцу дешан чулацама кхин боккха бу цуьнан. Хьайн дегӀехь хилла ца Ӏаш, хьайн дуьненахь а, хьайн динехь а, хьайн эхартехь а, хьо АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала массо а хӀуманах хьо Ӏалашвар оцу юкъе дохку. «سلوا الله العفو والعافية», элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн Деле гечдар дехалаш, шаьш Ӏалашдар дехалаш къонахчун, «بعد اليقين», аьлла цо, якъин хӀун ду хьуна аьлча, ийман ду-кх иза. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хиларх, вай Цунна дуьхьал гӀург хиларх, цхьа а даг чу хьакхалуш шеко йоцуш долу ийман ду-кх иза. И ийман шена деллачул тӀехьа цхьа а цуьнан гӀоле долуш ниӀмат ма дац шуна, и Ӏалашвар санна дерг, аьлла цо. И Ӏафият санна долу ниӀмат къонахчунна делла дац-кх. Везан Дела, оха доьху хьоьга, хӀокху чохь мел болчарна а, таханлерчу денахь бусалба нехан маьждигашкахь хьуна рузба дан арабевлла болуш болу массо а бусалба нахана а, шайгахь болу кхерам бахьана долуш, шайна тӀехь йолу харцо бахьана долуш, шайн дегӀехь цамгар йолуш, чуьра аравала йиш йоцуш висина, рузбане ван йиш йоцуш висина волу бусалба стаг бахьана долуш. Везан Дела, тхуна массарна хьайн гечдар а, хьайн Ӏафият ло ахь, я АллахӀ Дела. Баккъалла хьайга дегӀа аьлла ахь тхоьга, дехча жоп лур ду аьлла ахь тхоьга. ХӀа, Везан Дела, хӀара тхан доӀа ду-кх, хьоьгара жоьпе сатуьйсу оха, я АллахӀ Дела. «وعنده قوت يومه». Тахана шен чохь даа даар долуш. КхоалгӀаниг дара-кх вай хьахийнарг. Хьажахь, мел дуьнен чохь вехаш волу стаге хьажахь, ша вуззалц хӀума йиъначул тӀехьа кхидӀа дан хӀума дуй цуьнан? Кханалерниг а тахана яалур ма яций цуьнга. Я кханалерчу дене шаран дӀадиллина цуьнан ялта хилчи, ша волу ца волу ма ца хаий цуьнан. Ткъа хьуна хаа деза хьуна, тахана хьо хьайн дегӀехь маьрша валахь, хьо хьайн дегӀехь могуш валахь, хьайн дегӀ дегӀ дузо яа хӀума йолуш хьо тахана валахь, хӀара дерриге дуьне хьайна деллаш санна ву хьуна хьо. Ткъа хьан мотт карчийла, «АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин» аларций. Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас бохуш, Мединатехь хилла уьш. Цуьнан тӀе а веана, цхьамма элира боху, мухӀажиршех хилла бу кхуьнаш. Ай, Маккара Мединате хьабаьхкина хилла болу асхьабаш, шайн дин эцна. Оцу мухӀажиршех Мединатехь болчарах цхьамма тӀе а веана, хӀо Ӏабдуллахе элира: «Я Ӏабдуллах, хӀай хьанех, хӀай Ӏабдуллах, вай мухӀажирех болуш болу къечу нахах дац вай?» аьлла хаьттира цо цуьнга. Ӏабдуллас элира: «Чохь хӀусамнана юй хьан? Хьайн гӀуллакхера хьо ваьлча, хьайн чу а воьрзуш, хьо чу вахана, вистхила а йиш йолуш, охьахаа йиш йолуш чохь хӀусамнана юй хьан?» «Ю», элира боху вукхо. «Хьан хӀусам юй?» элира цо цуьнга. «Эцу хӀусам чу хьо верза йиш йолуш?» «Ю шен», элира бах цо. «Ткъа хьо вехаш стаг ву-кх», аьлла цо. «فأنت من الأغنياء». Агъния, ша бехаш таро йолуш болу нах бу уьш. «Хьо вехачарах ву хьуна», аьлла цо цуьнга. ТӀаккха вукхо элира бах: «Ва иштта-м шен хьадалча а ву», аьлла. «Ай, прислугех стаг ву шен чохь», элира цо. Шен аьтто хиларе терра цхьа лай эцна хир волуш ву-кх цо. ТӀаккха Ӏабдуллас аьлла-кх цуьнга: «ТӀаккха-м хьо паччахьашах ву», аьлла. И асхьабаш муха хьовсуш хилла оцу дуьнене, вай тахана муха хьовсу цуьнга? Вайгахь дерг ма кӀезиг хета вайна тахана. «هي القناعة فاحفظها تكن ملكا، لو لم تكن لك إلا راحة البدن، فانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن», аьлла цхьана назманчо. Долчух тоам бар ларделахь, хьайгахь, хьайн даг чохь, хьайн син чохь паччахь хир ву хьуна хьо. Хьайн дегӀехь йолу паргӀато бен хьуна цуьнах ца хилахь а, хьо хьажахь, хӀара дерриге дуьне шен карахь долуш волчуьнга, хӀокху дуьнен чуьра ваханий иза, шена тӀехь марчо, бамба боцург эцна бен, аьлла цо. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен ниӀмат эша ма дойла вайна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша луш долу ниӀматашна хастам бечарах, керстанал ца дечарах дойла вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала балехь мел волуш волу бусулба стаг паргӀатваккхийла-кх. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цомгуш мел волу бусулба стагана дарба дойла-кх. Цо меца мел волуш волу бусулба стагана АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала рицкъ лойла-кх. Шена тӀехь харцо лелош волу бусулба стагана и тӀера харцо дӀа а ойийла. Зуламхо милла валахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала бекхам бойла-кх цуьнан. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай зуламах а, цуьнан охӀланах а. والحمد لله رب العالمين.